Molweni babukela makhaya. So today siniphathele enye interview from Well Inspired Restoration Center. Molweni mama. Molweni sisi. Kunjani namhlanje? Siyaphila sisi, kunjani kuwe? Siyaphila nathi. So sinibizile ke namhlanje banikene usixelele uthethathethisane nathi ba unyana wakho ancedakala njani apho. Hey sisi. Umntana wakho wafika kule center. Ndandingumama ongalaliyo ngomntana. Ugezi ziyobisi lo mntana. Andilali sisi mani. Mama. Ebusuku ndiphakame ndikrobe ezifesireni akekho. Uzawubuya kusasa. Engabona ke ngamehlo ukhangalale kaloku lo mntana. Uyatya. Unukaphule ndiyanuka lento intsangu kulonto endini. Kubi. Phofu uyafunda lo muntu. Esikoleni ke ndibizwa ho. Bayifuna grade bani? Wefuna grade 10 lo mntana. Ndibizwa qho ke mfuba esikoleni kuthiwa mama iza. Ndiyesikoleni. Ndicela amaxolo apha angacelekiyo oko ndicela amaxolo. Aphinde the same lo mntana ezewalethinye. Wayesenza ntoni mama? Esikolweni ndaqonda uba ebevela phuma ngebreak mhlawumbe yotshaya nabangane bakhe. Sibizwe esingabazali kodwa ndingunumber 1 kubizweni mna. Bacabanga noko yena untshashile kwaba bantwana besisikolo. Bathe bathathwa baswa kwenye indawo. Ndaba ukuphi eDurban kuphi endaba ke baswa kuyo. Tsiba uncedakala abantwana pha. Hey wabuya uweso monyana. Wenza kakhulu fika kwakhe lo mntana. Ndikuba ncamile ke ngoku. Uzofumana le center ke ngoku yini. Nakhona kodwa imzisaba ngiqoba hey Nkosi yami nathemba ndithi hamba kodwa ke. Kodwa ndibulela le center. Ngoba kwavela kwenzeka. Ebenjani efamilini mama? Efamilini hayi ebengumtshayi nje yena. Pha efamilini abechayi umuntu ongotshaya nje. Ocela izimali ebantwini. Ufuna ecuba. Ufuna lezinto ziyobisa abantu izinto. Umntana zonjalo wethu. Funga nomthemba longamshaba endlini qoba hey lo muntu umshaba endlini ngo awumthembanga. Ndazofumana ngoku le elincedo lale center kule ndawo yenu. Wenza apha. Cha ufuna ndifumanisile ufuna ukuba bozuza umntana kule center. Ufuna ibe nguye ovumayo. Awukwazi umtyhala. Ufuna ibe nguye sisi ovumayo athi ndiyaya ngoku. Ngoba ihashu ngalithatha ihashu kusemanzini mangolosela. Lapho ngingasela wafuna usela. Ufuna ibe lile enqanwayo. Hayi ndiyambona ngoba udiniwe. Uzitye kakhulu. Wathi hayi mama ndiyaya kule center. Wafika eCenter ke umntana. Hayi shame. Ndabona hayi kuyazameka. Nokuyehla kunto bekuyo. Daya nami ke ndazama umane ndilandelela ba kuyenzeka na. Ndidibana nomphathi wakhe ke pha eCenter. Athi hayi mama uyeza umntana. Siyamzama lo mntana. So nami ndiyawubona ke ngomahluko emntaneni wami. Wenza kakuhle ngoku. Futhi uyenza nabanye abantwana bayabona kuyinto ba ukhona umahluko phayana. Bakhona nabantwana bamlandelayo ke ngoku. Besicela ubuza ke mama ba how long right ngoku? Noba una 2 years bandiphazami. Noba una 2 years. Ngoba kudala ehleli apha kule center. Sicela ubhuti akasibalisele ngokwakhe ibali lakhe. Akasixelele ngokwakhe. All right Jesus. Nkosi mama. Uqale ngantoni utshaya bhuti? Manibulisa oqala. Ndiyabulisa kakhulu.
uqala kwamthanda qantsha ifeki ya chaya ifeki nalapho ngishaya nje ngebig days yabo phaa ngoDisemba isipati Wawuneminyaka emingaphi ngokwawuqala? ana ngapha nena 2014 I think then 15 years qala kwamtshaya yeah into strong ebhadleyo 15 years because andizibali ke izantsuku zokuDisemba neparty nentoni yabo naxa ndisele ndivuke ndinefeke empokothweni andizibali ezo bhadla kwam qala kwam ebhadle 15 years because I remember ngihlala naselokishini chaya ipetrol phaa neglue yabo qala kwam nje uphuma ecaleni yeah and then sahamba insuku ke ngoku naqonda ko le nto ndike ndiyitye mani ngoku ndisober because ndiqhela utshaya ifeki ndinxilile kuthiwa konyusa umnxilo ke yabo ubhusta umnxilo nditshaye ke nyhani ifeki yam ndibe grand unyusa umnxilo hayi ndasober zalapha kum ezinto kodwa ke nditshaye mani ngokwezinto ezisober ke ndive hayi ndayitshaya ifeki but zange ndikwazi uyigqiba because yanditsarha yabo ndakhohlela qonda hayi mayimi manje phina ndiphinde because abanye abantwana bayatshaya bona kakuhle abananix yabo thini ndizonxa kanje hayi ndimane ndiyizama athi ndayitshaya nditshayile ke ifeki kakuhle ke ngoba njengabanye abantwana ndayitshaya ifeki then ndahlala nabantu abatshaya nentsangu sayithi batshaya phaa bayatshaya mane nditshaya ifeki yam ke mna ke yabo mane nditshayile ifeki mane nditshaya ifeki I remember ke ngoku ndihleli nabo ngenye iday qhunyiwe kumnandi nditshayile ifeki hey ndayibawela la moment yoqhunya hayi kanti nami ke ngitsale one khona ke indlela betshaya ngayo ne yayifakwe ebhotileni kuthiwa ibottle kop into ezinjalo yabo ibomb utsala kula mlomo ebhotile ndithi ngifuna ukundishiyela nje into encinci yabo nditsale nje laa nto encinci ndishiyekile yintsaka but ke ndathi ndayitshaya ndakwazi ndafundiswa nobopha remember ijoint yami yokuqala saka siyitshaya ndayitshaya mna ndapasa xa ndipasa uatshuzi wam waphinda wayiqhaqha ngokuvuthayo wacutha iphepha waphinda wayilungisa kahle ngokuvuthayo qona atshuzi hey nasenzo ndabasela kwazo zonto athi ngokuvutha iqhaqha aphinda akrazula iphepha futhi aphinda ayibophe iphinde ibe right aphinda aqhubeka atshaye hayi intswemble wey ndiyayifuna le nto nam yabo yamane zinam ndafuna ude ndibophe ngephepha elincinci lingamane licutha iphepha lam imane iqhaqheka ke unantsi into endicacisayo yam utheni izomane iqhaqheka nam ndifuna laa nto ingade iqhaqheke ezabantwana zitshaya kakuhle ziyophela ingaqhaqheki hayi nam ndaya ngorizla ndikwazi nobopha ke ngorizla ofa bemanzi abeyiloo nto rizla abanye abantwana bopha into entle kanjani ngorizla ivuvuzela yabo qona ndiyayibawela le wey kukhutshwa o apha kudlalwa ngo-o umntu atsale athethe kungaphumi msi qona njani kugqiba ablowe hayi ndiyazifuna ezi zinto yabo izinto ezandenza ndifuna uhlala phaa hayi ndiyafuna uhlala phaa kakhulu nam kwa umntu azokwazi utsala athethe kugqiba ablowe atsala khupho o sezinto ezifunwa ndim ezi ndahlala ke ndade ndakwazi ubopha ndabopha ndahlala ndabopha ndakwazi ukhupha o ndakwazi uthetha umse ngaphakathi kogqiba ke ngonam ndithethe ke ndiwublowe umsi ndikhuphe nangempumlo umsi aphume ngempumlo qonda yabo nam ndiyeza qhunye ke ndibe yiloo nto ke ndibe mnandi esigela into umama wayezibizelwa okokoko phaya yabo ndenza intando yam okokuqala yabo andifuna uxelelwa soze ndibe rongo mna hloloko nto right yabo misa abandifuni banebeef nam kwathini yiloo nto qha into endiyithethayo hayi siwahlele engandifuni and ke ngoku into endicaphukisayo yile bazothi xa bexoxa phaa babize umama mna banivalele ngaphandle bathethe naye ngaphakathi xa ndifika sendigqityelwe yonke into. So ezi zinto zitshaye zaba ne-impact enjani ezifundweni zakho? Yho okokuqala ne kwa-grade 10 grade 8 grade 9 zange ndangu-11
1 kwi-maths yabo. Lowest yam level 5 kwi-maths yabo, lezinye subject. But into endinotisayo i-maths, into yafika yandikhawata kwi-high school because nathi ndifika nje emveni koba nditshayile into zam kakhulu, senzenza kakhulu, yandibeka kwa-level 1 i-maths. Ndaqonda uba andibaweli kuFacebook, ndamdelete umisi wam ndandifacebooka naye eJumiya kwa-grade 8 and 9. Ndaqonda ndambhlokha because uzomane ufuna ubuza information ithini into esinaleni yabo, because bendiyi-highest i-maths engenandanga. But ufika kwami kwi-drug ndenza kakhulu, ndatshaya intsango, ndaqhunywa, hayi nda-out because esikandibuya esikolweni buya ndohlala eshop mokole imini yonke, sogoduka ngo-8, sosuka ngo-8 phaa esitendini siyothenga intsango, sogoduka ngo-10, 11, 12, so amaxesha enziwa ngakhaya. Fika i-homework siyenze nje eklasini ekuseni siyigqwaqo yabo. Yeah, so zaye zandimosha kakhulu kwelo cala lelo sikolo. Then ndafumana ke ngoku ne-drug yam, ndatshaya netiki ke ngoku. Yho, sendi-upgrade kakhulu ke ngoku. Itiki yam nditshaya nepilisi. Ibe yiloo nto ke ngoku. Esikolweni sendimane ndifika nje ekuseni, ndiyaba noba ke kwapha esikolweni. I-calculator, ifowuni, ootayi, yabo kwesi kwakusoqala unyaka, ootayi mos nguqhusa abantwana bathenga ootayi. Utayi yi-R70 wesikolo, uthengise yi-R50, R50 ibhegi. Wazi ndayifumana ekuseni, uthi gqi uyothandaza sendigoduka. Zobuya nge-start okanye ndizobuya ngebreak ka-11. So wasiwaphi ke for uncedo? Oh yes, into eyenzeka ne, saye sakhethwa sahamba sasiwa eTranscorp, kwasiza abantu phaya, saya phaa. Hayi yabo phaa kwakunzima phaa, wayebetha umntu phaa. But thina I remember ngo-5, kuthiwe ngo-7 siyaphuma apha eMthatha ne. Ngo-5 mna ndandinxibe itranki yam ndiyothenga kwaNomagent Mintsango, 5 ekuseni. Ndabuyela endlini ke sahamba. Before sihambe samka sisigqibile 2 cards. Sasihamba siba 3, 4 ngomnye. Oh sorry, ikhasi khona ezipaketi zaMntsango izindlela ezithengiswa ngayo, iphantshwa ngayo, kuthiwa ikhasi yabo. So ikhasi R8 yabo. So sathenga i2 sawatshaya sawagqiba before siyofika etown yabo. Sathi ndiyofika etown sikhwele eteksini sabe sesimnandi thina. So yinto le kwenza uyothenga kodwa uyanceda. What was happening to you? Ndenza ndiyothenga kodwa ndiyancedwa. Yho, hayi zaseyilapha kum laa nto yabo. Qonda bayadlalisa apha yabo. Akho kwale nto bayenzayo apha. Bathi bayanceda, ndiqonda andifuni kwancedo lwenu nini yabo. Because I remember ndisitsho eofisini kuthiwa hayi sincedana nawe apha Luyolo. Ndathi andifuni kwancedo lwenu. Ndathi ngubani uthi ufuna uncedo kuni? Nditshokomise eofisini. Xa sifika phaa eTranscorp sathi phofu sifika kwaseKokstad sabe sesiphara sitye itika apha ebhasini. Siyofika eKokstad simisa phaa, sikhwele ebackseat sonke singamatshata, sidibene ke ngoku. Bona basidibanisa because sadibana atsho sibeli baseMthatha High kontoni yabo, zonke ezi zikolo. Sabe senza into eyi-1 sohlala ebackseat sonke. Sathi siyofika eTranscorp okokuqala apha eKokstad ezitholeyithi sayogqibezela into besitye ebhasini kanti sibhaqiwe. Sahlaliswa ngasemnyango ke ekuqaleni xa siphinda singena siyofika ento ngaphaya. So yaba njani ifemeli yakho ngakuwe? Njengoba sendisitye ezi zinto ne. Yho, akho nomntu oyemfuna yabo. I remember ngoku bendisandudibana nabo besisemtshatweni ngoDisemba. Bathi kwethini ndandikufuna ngenduku. Qonde apha ndandizobethwa apha. Njoko phaa kunto into kodwa niyadlala ngenolibona kodwa. Because elaa xesha yho hayi bayadlalisa. Yho, bacaphuswa kwayiloo nto. Yokuthini uyaxoka kwa yini ingadibani nawe kwangoku. Ndidana ngenolibona and ndandiba-avoida kwamna because andifuni kwandidibanise nabo, kwabona abafuni kwandidibanise nam. Umama kwayena I think waseyincekelele nje kuba waseyihleke nje ifuna nje ujonga umzimba wam uba ndiyofela phi. Because kwayena seyiphelile amathemba yabo. Indlela endandiyiyo sendingazifihli yabo, sendingazifihli, sendisenza kakhulu ndingabuyi iphela iveki ndihleli ngaphi noHood. Yinto le yenza umntu otshayayo aphele engayifuni ifemeli yakhe. Yho, yabona ngokwazi kwam ne,
bazofuna unginceda nokuqala and bazondivimba le nto imnandi bazobe bengibonisa uba jonga ubani waphelela phi jonga ubani waphelela phi ithi kanti ii-results zale nto endiyenzayo ziphelela phaa and ke ngabekho kuyo le ndlela ndikuyo yabo abayazi bathetha ngengxaki yomnye umntu yabo ndibe ndikuyo mna ndibe ndiyibona le nto ndiqonde hayi aba bayazibhosa abo mna ndiyayazi andizifika phaa kulaa ndawo yabo bathetha ngayo so iavoida yonke le nto bayithethayo because ngoku bazondixelela ukuba umntakabani waphelela kwathini watshayiswa wabethwa wabulalwa ngenxa yeziyobisi nawe uzofika phaa ndibe ndiqonda mna hayi ndine-timing lokodlula umntakabani so andizukwazi undifanisa nomntakabani so ifemeli le nto ndikhuphe out qonayo ndiyadlalisa nena. So wabuya uncedakele phaa kulaa ndawo wayekuyo eDurban? Yo njengumama seyisitsho first day ndathi sifika apha eMthatha mosikasuka ngapha eTranscorp sigqithe main rank sathi sigqithe ekuseni sigqithe main rank phaa ngo-7 sathi sigqitha phaa sabe siyikhwazi main rank siyabuya lapho sithengisa khona iziyobisi siyafika suka ngapha sathi sisehla sabe sileqa kwanomagent sabe sithenga sabe sitshaya zange indincede mna notshomi bam ndandibuya nabo phaa and ke xa ndifika apha endlini ndafika nje ndabeka nje iibheki zam ndabe ndiyothenga ulokhali ndabuyela emajideni. So udibene njani nesenta le? Into eyenzekileyo ne bakhona abanye ne khona omnye umfana wayehlala kutshane naseyadini yabo wayimane esitsho ke sithi efundeni kakhulu mani usiya phaa yabo xa bakayithandi into yam because umama akho close nakumama ne ngoku abethetha ke ngoku uyayiva mhlawumbi inhliziyo kamama yabo so ucingelana le nto endizenzayo and ndizenza phambi kwabo andiboyiki tu yabo kwaye last point yasendlini akho nto ibingandazi xa ndiyenza ndizenza phambi kwabo yabo andisafihli into so imane ifuna undiqhubela ngapha efundeni kwakuyokroba phana mani kwakuyokroba phaa qona xa ndandisiye kuyo yabo because I remember ufika kwam phaa ndiqonda ndenzela nje ndingumama kodwa ke ndihambe kwenye intente ekufutshane yabo kuba ndisuka ngapha ekuncedweni qonde kodwa ke ndiye phaa ndiye ndiqunyiwe kwangoko ndiya phaa nalapho ndaya kulaa ntente I think laa ntente yahlala 3 days ndiphaya sendifikile emveni koko ke ngoku ndaya nje phaa ndiyobamba itiming phaa ebheki kuba kuthiwa ndincedakele ndisuka ngapha eTranscorp kodwa ke ndihambe ndiyobamba itiming ndenzela umama nqanqatheke ngalo xesha iyamisa kwaloo nto ndibe ndiphaa yabo but ke ngola ndamde ndixa ndisiya phaa kule ndawo kuthethwa ngayo kule senta ne qona ndikhwazwe ngu-ajuzi kwanomagent qonda hayi mayima mandihambe qho yaphela inyanga ndimane ndijikwa ndisiya phaa yabo hayi inyanga yaphela inyanga because babenditsala yabo bandiqhatha thatha uzondithengela ifeki uzondithengela icuba ndiqonda yo hayi kaloku xa ndiphuma phaa ndizobuya zigcwele into zam yabo kodwa ke ndiphaa because phaya I think yayikhona iiklasi azimane ezingeniswa phaa yabo kangenza iiklasi ezithile phaa ndiqonda kodwa ke ndihambe ndiyokroba phaa ndijike endleleni sendiye nathi ndajika ekoneni eyadi yaphaa sendizofika ndakhwazwa ezantsi ngumntu ophethe idrag wathi masihambe ajuzi masihambe misa ndizoya kwezi klasi zenu ajuzi ndibhabhayeni yo sesifikile kongeni nje i-hour andizi nantsi yosiyobisi siyandibiza so ke ndahamba ndathi ndafika phaa ndangena phaa ungena kwam phaya iyi-1 into ndaye ndayibamba mna yabo ndaye ndafumanisa ukuba apha akujongwanga le nto ndiyenzayo akujongwanga ubumna bam kujongwe ingomso lam kukhathalelwe ikusasa lam yabo yonke le nto endiyaziyo ndave ndaxelela ukuba andiyongxaki ndinengxaki wow ndaqala uva uthetha loo nto because sonke sesibizwa ngeziyobisi kuthiwa singamanxeba sesiziqhunywa so ndayithanda kwaloo nto leyo ke ngoku uba kusithiwe anditosiqhunywa andilophara ndinengxaki yobuphara yayibe into entsha leyo ezindlebeni zam ndaqonda no mani cause khe ndi-athende apha khe ndimamele yabo so ndayimamela le nto ndayimamela kuthethwa phaya ndabe ndixelela ukuba apho umntu akangeni manzini ajika abe ngamanzi uyabe manzi uphuma kwakhe emanzini ome so ndaqonda nam ndiyabawelkoma because ndisemanzini eziyobisi.
Okay, so how are you spiritually? Because in the program is spiritual restoration center. Yeah, abona ngoku ne nancedakala kakhulu hayi lena isenta ndiyayibulela kakhulu amandla ayo ndiyawabulela khona because into eyenzekayo ngoku ne powerful nam themba yandihlangula ne lamandla andihlangulayo ngalana nam ndiye ndafuna uhlala kuwo ukuze nabanye abantwana bahlanguleke. So ndiyitestimony nje ehambayo ngoku because bayabona nabo apha kum uba heyi ya khona utshintsho yabo and banomdla wokuza banomdla bayafuna ukuza and ke ngoku le nto lena nabo abanye abazali ndingumzekelo ndingatsho elalini ndingumzekelo ukuba heyi siyamazi laa mntwana wayenza wayehamba apha ngo-2 ngo-1 akho xesha angahambi ngalo phandle but namhlanje lo mntana uhlala endlini. So yeyiphi iminyango evulekileyo for wena ever since waba lapho? Yho, okokuqala mna ne okay ifemeli yam okokuqala yonke iyandilangazelela yabo ngeholide yandixakwa nto uba mandiphi yabo ndifuna ngumntu wonke. Okwesibini into zee-ID namakhadi ezaa nto ndandingenazo mna ezaa zinto eziya impahla yabo because impahla ayithengisi impahla yabo ubona uba nempahla neebhrukhwe nje eziyi-2 iphela iveki nxa impahla eyi-1. So ngoku ndiyathengelwa ndiyanxityiswa enje ndiyathanda ngoku inintsi into endiyifumeneyo ngoku and ndafumana ne-opportunity yokuyifumana eradweni. Ndiyalangazelelwa ngaseradweni ndiyaya phaya khona ke omnye uBishop Maqunqulu kwinkqubo yakhe ukhe andiveze phaa kwangale sente because naye unalo lengxaki abazali abaninzi bayathetha ngaye phaa and ke ngoku abasendele kweli cala bancedakale kakhulu. Ndinguye ke lo Luyolo aye athethe ngaye phaa kwinkqubo yakhe and ke bayancedakala kakhulu banintsi besebezile. So ungathini komnye umntana okule ngxaki wadlula kuyo wena? Into endinoyithetha mna ne ndingaxelela ndifuna umxelela ukuba makayazi uba zangazalwe nayo le nto ayenzayo yabo. So yena qhana if uyafuna utshintsha ne and if udhikiwe khawuzame mani uzisondeza apha kum yabo, uzame uzisondeza kule senta uzolufumana utshintsho yabo. Akumandanga ukwenza into ubuyazi umzali wakho akayifuni. I know wawuzenzeli yabo, ndiyayazi loo nto leyo kubuhlungu kwakuwe ubona umama wakho elila ngawe because azide zitsho neesista zam uba umama once wafa ngenxa yam yabo. Bathi nabo mane bethetha nam kabuhlungu ndiqonda uba nam sendigqibile ngaphakathi uba soze ndiphinde but uflathela kwam ndiphindele ndibuyele esitratweni kwatshozi iyasuka yonke laa nto yabo, ndiphinde ndenze ndisole sendigqibile yabo. So until ndide ndasuka kulaa environment andikuyo yaba bantwana nezatshomi ndade nam ndaqonda uba no man, umama makangafi ngenxa yam yabo, ndizomdinga lo mama. So wena mama uva njani xa usiva umntana wakho ethetha olu hlobo and ungathini komnye umzali? Yho, mntanam ndiva kamnandi kakhulu kangoba ndithi xa ndihleli phantsi ndiyicinga le nto apha ndisuka khona nalo mntana yonke le nto wayenza, ndithi inoba biyindlela yoba makaqale eziyobisini abuye ke ngozakhuphula abanye abantwana. Andazi nje uba ndiyayibeka kanjani because indlela endiyibona ngayo le nto ikanti befuna uba waqala abone phaa uba kwenziwa njani, abuye ngokuna azokhuphula abanye abantu baphume kulaa ndawo ngenxa yakhe, ebona uba kwenziwani phaya babona uba irongo laa nto, akwazi ukhuphula abantwana bakulaa ndawo bakuyo. Ndicinga ngolo hlobo ke mna ukuba
into efamba yenzeke ngolo hlobo andazi mna mntanam ndibona ngolo hlobo uba bahlangula abanye abantwana ngenxa yento yoba ngoba ndinento ethi laa mngxunya wezaziyobisa asiwazi thina waziwa babo ikwababo bazawuphuthumana phaa kulaa ndawo bazawuza ngabo omnye uzawubona umzekelo komi bomatshinthiza ubani utshintshile abona manditshintshe ndiye kule center tsho ndibe rayithi. Okay, siyabulela kakhulu ke mama. Hayi ke ndinguJebe senze interview from UL Inspired Restoration Center. If now uyafuna wakho umntana ancedakale, you can find all the details on the screen. Thank you.